Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi anai biă mă, mơ̆ng guah kiăng mơi mđung hăng tơlơi anai mơdah brơi kơ ană ƀôn sang kơsem dlăng kơ tơlơi rŭng Việt Nam hăng Campuchia leh hăng Trung Quốc. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo kơnăk bruă kơ khăp pap abih bang met wa ƀôn sang, mông anai lĕ jing tlam anai mơi tơm ƀiă mơnit mông kiăng mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơsem dlăng kơ bruă lŏn čar Trung Quốc leh dơ̆ng hăng Campuchia leh Việt Nam hiư̆m pă kơ tơlơi ñu rŭng. Yua hơget kơ ñu huĭ biă mă kơ lŏn Trung Quốc ñu juă tơkai čưh ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Anŭn yơh mông anai jing anai lĕ jing lơ 15. Kơčơm mă tŏ mơ̆ng hrơi mơgi ta ƀuh klă kơ tơlơi ñu prăp met kơ tơlơi nao ur leh dơ̆ng prăp met hăng tơlơi ling kahan ƀơi anih Campuchia. Ling kahan nao pơhrăm pơtuh. Leh dơ̆ng yua hơget ñu ƀu hrăm ôh lŏn čar mơkŏn ñu nao hrăm ƀơi anih Campuchia. Anŭn tơlơi anai Việt Nam ñu rŭng răng mơtam kơ tơlơi anai ñu prăp met kơ ling kahan ñu kiă kriê guai. Leh dơ̆ng hăng tơlơi prăp met ƀing ling kahan ƀing tơpul pă guai ia, leh dơ̆ng hăng kŭt mŏk Việt Nam và Campuchia. Lu mơnuih ƀơi tỉnh Siem Reap, lu pơkŏn dơ̆ng ñu tuh ling kahan ră anai. Anŭn ñu tuh ling kahan hơget, ñu tuh ling kahan ñu lĕ ƀing Campuchia hăng Trung Quốc tập trận lĕ ñu pơmĭn ƀăn đa Trung Quốc anŭn kiăng ngă tơ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu ta ƀu găl ôh, ta ƀuh hơdră kơ ñu hĭ anai. Anŭn mông anai hlâo mơi yơh lĕ, lĕ abih bang met wa ƀôn sang Đêga brơi sem dlăng kơ tơlơi mơi mơdah rup video anai, hăng tơlơi yơh lĕ anai. Của Campuchia để tham gia cuộc tập trận chung Rồng Vàng 2024 giữa hai nước. Các hình ảnh đăng tải trên trang Facebook của căn cứ hải quân Ream ở Campuchia cho thấy một buổi lễ chào đón tàu Trung Quốc Type 071 Qilian San đến cảng ở Sihanoukville. Hồi tuần trước, trang tin quân sự Trung Quốc China Military Online cho biết tàu Qilian San đã rời cảng Trạm Giang ở tỉnh Quảng Đông, mang theo 300 quân từ các lực lượng hải quân, không quân và bộ binh tham gia cuộc tập trận chung. Cuộc tập trận Mơsĕ tui anŭn kơ tơlơi ling kahan Trung Quốc hmâo 300 kŏ mơnuih leh dơ̆ng trŭn ƀơi anih Siem Reap, abih bang tih ƀơi tơlơi ñu yap ƀơi anih quân sự Hắc Viên. Prăp met kơ ñu kơ tập trận hơget ñu čang, anŭn tập trận lĕ dua boh lŏn čar ñu mă tơngan bĭt leh dơ̆ng hăng tơlơi pơhrăm dua boh čar anŭn kiăng djru kiă kriê kơjăp kơ lŏn čar. Pơ tui anŭn ta ƀuh kơ lŏn čar Việt Nam hơget lĕ kơ ñu rŭng, ñu rŭng pơmă yơh, ñu lĕ hlâo tơi yua dah ñu lĕ hăng Trung Quốc ƀu hmâo tơlơi pơnôm ôh. Tơdah Trung Quốc ngă kiăng blah kơ ñu, mơ̆ng čar ñu dih lĕ ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, jing soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Tơlơi anŭn yơh anai, tơlơi anai ñu ngă mơneč anai hiư̆m pă, tui Việt Nam ñu đánh giá lĕ Trung Quốc ñu brơi hmâo ƀăn đa ƀơi anih Campuchia. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu mčŭt mčur, leh brơi Campuchia mă lŏn tơ ñu mơ̆ng Sài Gòn truh pơ anih Đư Rô Phnom Penh. Mă anŭn yơh ră anai ta ƀuh lu klă, ta ƀuh hiư̆m pă tŭm klŭm ƀơi rơla anai, tui Việt Nam. Hrơi tơm brơi tơm dih ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi Trung Quốc. Lĕ Trung Quốc mplư, samơ̆ ñu ƀu thâo nao ngă ôh, Trung Quốc hăng ñu lĕ jing sa đảng đôč. Đảng Cộng sản Russia. Anŭn ta pơmĭn yua hơget lĕ, ñu huĭ mơ̆ tơdang đảng kơ ñu pô lĕ. Ƀu djơ̆ mơ̆ ñu huĭ đưm dih ñu hmâo čŏng Pháp, čŏng Mỹ, lĕ djru tơ ñu, Trung Quốc. Pơ ră anai yua hơget lĕ ñu huĭ Trung Quốc dơ̆ng. Ƀơi anai net ñu ta ƀuh lĕ abih bang bruă hơdră, leh dơ̆ng kơ yua kơ ñu mă ngăn. Abih bang dram gơnam phao kơtuang, leh dơ̆ng mơnuih wah dram gơnam ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng Trung Quốc sa luč. Anŭn mă mơ̆ng tơpul Trung Quốc anai lĕ truh ñu rơnŭk rơnua leh. Hăng tơlơi đăp năng leh, ră anai hơget ñu brơi kơ Trung Quốc. Đưm đă ră hlâo dih ơi yă đưm đă sơkai Phạm Văn Đồng hiư̆m pă ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng. Mơ̆ng Rĕč Đŏng hlâo dih. Hiư̆m pă hmâo đảo Hoàng Sa Trường Sa jao tơ ñu leh. Či ký kết hăng tơ ñu mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Samơ̆ ră anai ană biă ñu dơ̆ng, ƀing tơpul mơkŏn hiư̆m pă rơgao leh dơ̆ng ngă ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Guai anŭn mơi hmâo sĭ ôh. Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam ñu lĕ. Pơ tơdah Hoàng Sa Trường Sa Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Trung Quốc ñu dưi mă lĕ. Anŭn yơh tơdah ñu kiăng dưi mă glaĭ lĕ brơi ñu tla glaĭ. Tui ta ƀuh ră anai tơlơi ñu ruă ruê. Dram gơnam. Phao kơtuang, dêh dâo. Dưi Cộng sản ñu tla. ƀơi anih Liên Quốc lĕ, ñu wơ̆t kơ ăn ƀing tơlơi Trung Quốc tơlơi ñu đŏm nưng anai. Ƀơi tơ̆ng kơ ană phung djuai mơnuih. Tŭm čô djai ƀing tương tác djai, hiư̆m pă. Tui mơ̆ ñu, ñu čem. Ƀơi anŭn ñu huĭ, ră anai ñu ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi anŭn hơnai ñu dŏ keo tui pơdlông yang hrơi, leh tơ̆ng tai mông. Kơ lĕ abih bang bruă ñu kiăng ngă mơneč. Brơi arăng ƀu thâo pơkơđi, nao hăng tơkal ih ñu lĕ ñu kiăng tŭ hơnih arăng blah brơi ñu đuč. Anŭn tơlơi ñu ƀuh Mỹ can thiệp chuyện nội bộ kơ tơlơi Trung Quốc và Việt Nam, kơ tơlơi Hoàng Sa và Trường Sa. Mỹ can thiệp anŭn lĕ ƀu djơ̆ can thiệp yua kơ Việt Nam ôh, Mỹ can thiệp yua ñu yua đường lưỡi bò. Jơlan phŭn arăng pih ƀơ̆ng đuč. Pơ tơdah Trung Quốc ñu jao hĭ tơlơi Trung Quốc ih, Hoàng Sa Trường Sa anai hiư̆m pă. Hlâo Mi rŏk nao rai ƀơi anŭn mơ̆ng thế giới anŭn pih ƀơ̆ng rŏk nao lĕ anŭn khŏm đóng thuế kơ Trung Quốc. Yua anŭn arăng dŏ mă bruă hơnai lĕ ƀu arăng ƀu brơi mơ̆t kơ pô hlơi đóng thuế ôh, pô Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn hơnai lĕ arăng găp čăm čư. Anŭn Trung Quốc lĕ, mơdah Trung Quốc lĕ đaŏ kơ ñu, Việt Nam lĕ đaŏ kơ ñu. Trung Quốc hmâo hră mơ̆, Việt Nam hmâo hră mơ̆. Leh tơ pô tua trọng tài lĕ, quốc tế, lĕ mă bruă ñu yua luật biển 151. Ký luật biển hiư̆m pă lĕ ký. Leh anŭn yua lĕ yua kơ Trung Quốc. Anŭn yơh. Tơdah cộng sản anŭn lĕ, tui sơkai Phạm Văn Đồng, hmâo ký hlâo dih jao. Leh tơ ñu khŏm mă kơ lĕ, khŏm tla kơ lĕ tŭm bruă kơ ñu mă prăk. Tui anŭn. Pơ tơdah Đảng Cộng Hòa jao, Đảng Cộng Hòa tơlơi tui mă kơ lĕ. Samơ̆ ră anai lĕ Đảng Cộng Hòa hmâo liên quan samơ̆ ta kơt ôh, ƀing dân hăng Việt Nam dih. Chính Đảng Cộng sản hiện tại anai yơh. Kơ tơlơi mă lŏn, mă drăm gơnam, leh dơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang kơ, wơ̆t drăm gơnam kơ nao blah, ñu yua djru chống Pháp chống Mỹ. Anŭn mơ̆n pă. Tơlơi anŭn hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ tơña yua hơget Việt Nam ñu huĭ kơ Trung Quốc. Hiư̆m ƀai kơ bruă ñu mă hăng Campuchia ră anai lĕ ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu čơtaih čê hăng Campuchia. Leh dơ̆ng ka ƀu lĕ ôh, wơ̆t Lào dơ̆ng mơsĕ mơ̆ kơ tơlơi ta ƀuh. Tơlơi mơdah anai. Lào tơ ñu hmâo tơlơi pơkăt pơngañ mơ̆ kơ tơlơi yua guai. Anŭn tơlơi guai anai lĕ ƀu djơ̆ sa Campuchia ƀôdah hăng Lào ôh, mơ̆ng anŭn wơ̆t Trung Quốc. Mơ̆ng hmâo tơkai tơngan Trung Quốc can thiệp tơm lĕ ñu mŭt tơma tơm anŭn hiư̆m pă, Yuan ñu huĭ yơh. Yua dah hlâo dih đưm đă dah hlâo dih Campuchia, Lào, Việt Nam jing ñu yua ba nước Đông Dương. Tơlơi ba nước Đông Dương anai hiư̆m pă, arăng kăng guai mă mơ̆ng Hà Nội. Leh dơ̆ng mơ̆ng Lào, leh dơ̆ng Sài Gòn, Campuchia, Việt Nam. Samơ̆ ră anai hiư̆m, ră anai abih bang bruă ƀing mơnuih ñu yua Khmer Krom. Kiăng mă kơ lĕ lŏn anih kơ mơ̆ ơi yă đưm đă mơ̆ng Sài Gòn. Pơ miền Bắc lĕ mă, miền Bắc tức là mơnuih Hmông. Pơ Yuan lŏn ƀai ñu hmâo. Ta kơsem lăng, Yuan ñu hmâo lŏn. Yua kơ Yuan ñu hmâo lŏn. Yuan lĕ ñu hơdip tơ ñu lĕ kơnơ̆ng ñu yua di cư. Hơdip kơnơ̆ng mă akan, ñu nao pơ dih, ñu dŏ pơ dih, nao pơ dih, sĭ pơ dih, ñu mă hnoh anai, ñu nao ñu sĭ hnoh dih. Ñu đĭ pơ kơdư dih, mă hnoh akan hnoh dih lĕ ñu đĭ kơdư dih, sĭ hnoh dih. Anŭn tơlơi hơdip ñu yua quanh năm suốt tháng. Tơlơi lŏn ala ñu hmâo. Yua anŭn hơnai ñu kiăng hmâo lŏn ala hiư̆m pă, arăng tơña kơ tơlơi phong tục tập quán. Arăng tơña phŭn akha ñu yap. Mơ̆ng pă ñu kơbiă, quốc tịch ñu, dòng dõi ñu, bản địa ñu. Anŭn yơh, arăng khŏm tơña. Pơ tơdah ñu tuh nao kơ mơi mơnuih lŏn čar tơpơngư, hiư̆m pă ñu găl mơ̆. Phrâo thŭn 75 đôč ñu trŭn nao pơ ta. Hiư̆m pă lĕ lŏn kơ ñu lĕ. Thŭn 75 đôč ñu giải phóng, ñu nao blah ta anai yơh. Ñu nao blah chống Pháp chống Mỹ. Chống Pháp chống Mỹ ƀu djơ̆ Jrai ta hmâo iâu ôh mĕt wa. Jrai hmâo iâu, Jrai hmâo iâu, Bahnar hmâo iâu, Đê ƀu hmâo iâu, iâu ƀing Mi ƀing Prăng. Dăng tơ ñu, iâu tơ ñu. Hăng Nguyễn Văn Thiệu, hăng Bảo Đại anai, hăng Cộng sản anai. Ñu iâu ñu kiăng pơplih đảng dăng tơ ñu pô đôč. Anai yơh. Pơ ta kơ tơm ta hmâo liên quan hăng ñu. Yua anŭn ră anai ơi yă đưm đă ră hlâo ngă Fulro đưm dih. Ñu iâu rơnŭk hlâo Bajaraka. Ta ƀu kơdŭp hơdip ñu. Ta kiăng hmâo kơ hơdip Yuan yua lăng giềng kơ ta pô. Quan điểm ta pô, kiă kriê ta pô. Nơ, ly khai ta pô ƀu hmâo mŭt hăng pô hlơi ôh. Samơ̆ hmâo mĕt wa khua mơtuan ta đưm dih lĕ tơlơi Yuan plư. Yuan mă mơ̆ng tơlơi lĕ Yuan plư anai ră anai truh kơ ta ră anai ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆. Tơngă dăng ta pô. Ka ƀu thâo krăn ta phŭn khăm pă ta kơbiă rai. Lĕ anŭn. Yua hơget lĕ, ta ka ƀu thâo krăn lĕ, ta ƀu hmâo kơsem lăng Yuan pia lịch sử ôh. Ta kăn lăng lĕ ơi yă amĭ ama khŏm đưm đă ră hlâo dih. Ta ngă thâo kơ ta pô. Yua anŭn hơnai arăng dŏ pơtai hrơi ngă bruă dŏ sui mông. Brơi ta pơñen glaĭ abih bang bruă. Tui kơ mă ruă ruai ih ƀuh anai, hơnai Trung Quốc tăm hăng Campuchia. Việt Nam ñu rŭng tăm ih ƀuh kơ tơlơi Trung Quốc tập trận ngày 16 hrơi mơgi. Ƀuh yơh. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi lơ 16 anai lĕ. Lơ 16 hiư̆m pă, ñu tập trận lĕ ñu mơ̆ng hrơi tơm brơi, lĕ hrơi anai. Ñu prăp mĕt lĕ, ling kahan, lĕ tơ̆ng phao kơtuang ñu lu mơta ñu tiap lĕ, nó thậm chí ñu brơi tơ thông tin báo chí tăm ñu yua tar ƀar mơnuih, lĕ arăng kiăng ngă tơ ñu yơh. Pơ ñu lĕ chống Pháp, chống Mỹ yua hơget lĕ ñu huĭ kơ arăng lĕ arăng ngă kơ ñu lĕ. Lĕ anŭn anai ta ƀuh cộng sản anai, ta ƀuh tleh yơh, tleh hơdip tơ ñu ƀu ñu hmâo nao păng. Chính thức ñu pô Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo lŏn ôh. Bắc anŭn lŏn Hmông anai, Sài Gòn, hiư̆m pă, lŏn Khmer Krom. Pơ ñu ƀơi lŏn ñu hmâo. Anŭn tơlơi anai mơi lu anih mơi kiăng pơdah tơ̆ng ră ruai. Kơ tơlơi ñu rŭng Campuchia, ƀing Trung Quốc nao kăp tập trận ƀơi anih Campuchia, ră ruai ƀơi ñu yua quân sự Hắc Viên. Tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng. Mĭt wa. Rồng vàng lần thứ sáu sẽ diễn ra từ ngày 16 tháng 5, đánh dấu bước tiếp theo trong việc làm sâu hơn quan hệ hợp tác quân sự giữa xứ Chùa Tháp với Trung Quốc. Cuộc tập trận kéo dài 15 ngày ở hai địa điểm thuộc hai tỉnh Kampong Cham và Sihanoukville. Tướng Thong Solimo, người phát ngôn lực lượng vũ trang Hoàng gia Campuchia, nói tại họp báo hôm 13 tháng 5 ở Phnom Penh rằng Campuchia sẽ tham gia với 1.300 quân và Trung Quốc sẽ có hơn 700 quân tham gia. Cuộc tham gia tập trận có ba tàu chiến lớn của Trung Quốc và 11 tàu chiến của Campuchia. Đây được coi là cuộc tập trận lớn nhất từ trước tới nay giữa hai bên. Hiện không rõ hơn 400 quân Trung Quốc khác sẽ đến tham gia tập trận vào lúc nào. Tơlơi anŭn ta sem lăng tơlơi rŭng ƀơi lŏn mĭt wa Campuchia hăng Lào, leh dơ̆ng Việt Nam, leh Trung Quốc. Hiư̆m pă diễn biến lơ 16 mơgi. Kơ tơlơi lŏn čar ñu yua dua boh čar anŭn hợp tác tơlơi ñu yap hrăm pơtah pơphao, leh dơ̆ng pơtuh pơphao, leh pơ ling kahan ñu dăp hiư̆m pă. Yua riêng kơ mơnuih tơpul Trung Quốc ñu hmâo 300 čô. Pơ kơ pơ ling kahan Campuchia hmâo 1050 čô. Kiăng tập trận hrăm bit dua boh čar anai lĕ jing lĕ mă bruă hrăm bit lĕ tập trận kiăng hrăm pơphao kơtuang anai dih. Pơ Việt Nam hiư̆m mơ̆ ñu? Việt Nam hơnai ñu rŭng ñu kơnơ̆ng prăp mĕt pơgak kơ ñu pô ñu lĕ. Mơsĕ anŭn mơi mơjưh tơlơi yet lĕ Jrai New Free bơni ta ƀă anih ƀă plai hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai anai hăng sem lăng tơlơi Yuan rŭng tơlơi tập trận Trung Quốc với Campuchia. Leh dơ̆ng hăng tơlơi ñu huĭ blah djơ̆ tơ ñu pô, yua ñu thâo leh abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng.